inje narorire ligoso lya bere Nyaribari church ligoso eli paka tolika ebishe liyo ngebuya asetua chiete bobe mombo yetego ase ekyo nogoteba bisazi goteba one time obo jumbe bwa Nyaribari church nabarabo one time wabwetrego elizon yake bire yoka Nyaribari church toirwe 500 million kenenge yotoroje gaiga 500 million yabangina aba wakaba minto my brothers and sisters na mama uti okobanga korukericho paka busongo nando irane pese itreka se constituency yaito totebekene sasa muisonde togatebigwa Nyagitali upende usipende okorwari kubosa Nyaribari church mwahiru chikati cyo korwari kubosa ose ninje bana ndara ikerwa mwahiru chikati lakini twasere irwege ntokekege kunya gutobokia karibo ikera kiti gake nyagocha next week ngo sokitole roster muhunde bwensi okorete besa Nyaribari church na mago toetari kigete abangina baba ready mbako nyakominyoke everywhere bato tebya segete hoto kare twakoraki twabige ntugeito cause one ya minili no development atimbaka toserwe that is okay lakini batu ekare ndana litoko manyandi togocha kuyebesa itu